Tiziri, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon, tura wen-d-uɣalen isura ad nkumasi f tmurt-ayini, umbeɛd ad ḍefren widak nniḍen. S leɛwej i tebna tmurt-a, yebda-tt rekku di lsas-is. Yir asɣar yuɛer i lleqma, ɣas yuɣ diri-t lḥebb-is. Ass-a aql-aɣ deg yir ḥala, ur iban anwa i d bab-is. Ḥedd la yettnaɣ ɣef tmuzɣa, ḥedd ad yeččar leǧyub-is. Ḥedd la tenɣa-t lbumba, iruḥ ur iban later-is. Ḥedd f libɛid yettaḍsa, lmakla n llebsa, di berra i llan warraw-is. Nekkni fell-aɣ nǧeɛ yezga, fehmet i d-nenna. Tixsi i d att-inɣan d idammen-is, wellah ur ifri lḥebb d ukerfa. Wellah ur ifri lḥebb d ukerfa, imi nettnuzu am babɛa, s uṣurdi ad yenker laṣel-is. Ay adrar n Ǧameɛ Lqern, a win d-iṛebban tullas. Llebsa-nsent d lfuḍa, ṛṛuba terra fell-as. Tecbeḥ yelli-s tsedda, tettaṭṭaf deg lḥerma-s. M tmeḥremt d leksiwa, amzur-is almi d ammas. Slulwemt a timɣarin, yessefk akk i tin-cbeḥ. Tuwint-aɣ tilmeẓyin, sut lḥenni s tbecmaq. Tikli-nsent am tsekrin, udem-nsent agmam lebraq. I t-iṛebban d timɣarin, tidak yettẓallan ṣṣbeḥ. Ad wen-d-awiɣ yiwen f uportable-aya. Sebɛa tiwa deg userwal-iw, ɣer-sen leǧyub-iw, aɣrum ur t-ṛwiɣ ara. Aportable gar ifassen-iw, leḥfa iḍarren-iw, ɣef yiri-w tezga ṭṭlaba. D ccaṭer i rriɣ iman-iw, ḍsan yiɛdawen-iw, ur d iyi-terri tmara. D iceqfan i iruḥ wudem-iw, ɛeryan tuyat-iw, nettzuxxu s wayen ur nesɛa. Nettzuxxu s wayen ur nesɛa, nettzuxxu s wagla n medden. Ur nessin, ur d-nessenfa. Neɛyer igad i ɣ-yifen. Wellah ar txuṣṣ ttṛebya, mi nṭal ɣer berra, nsetḥa s wayen i nessen. Ass-a, ass-a tfuk trugza, ur d-iqqim kra, nɛemmed i wayen ittwaɣen. Necba lmal di rreḥba, alim ur t-nufa, win ikkren ad aɣ-yeqqen. A wi yettrun asifel, ad t-id-fehmen medden, ad ẓren acu d ssebba. Ma ḥkiɣ-d ugadeɣ ad taḍsam, deg-i ad tqejmem, tidet ad tɣilem d tirga. Wi d-inan lekdeb tumnem, tidet tregglem, tettmimim-as-d ayen ur tesɛam. Ṣaḥa deg lweqt iɛewjen. Ṣaḥa deg lweqt iɛewjen, imi s lɛerc i sserḥaben, bab n nnif kerhen-t tura. Bab n nnif kerhen-t tura, rrif agmi t-ḍeggren. Ur isɛi ḥedd lhedra. D at lɛaṛas i icaḍen. Anda-t bu nnif d trugza, d lqalil i d-yeqqimen. Yejreḥ wul. Yejreḥ wul, d ayen yeɛya, aṭas i d-yenna. Issakay-d igad iṭṭsen. Kulci nenna-t s lmeɛna. Fehmet isefra, berka ya ɛyiɣ a medden. Anda ay Meɛtub Lwennas, aṭas isefra i sɛiɣ, mais ur tura i d-baɛen j'ai un malade. Tura d-tessehli temɣart n yemma. Ad wen-d-awiɣ tkemmel yiwet Meɛtub Lwennas ad ruḥeɣ. Ay afrux a Buɛemmar, ad k-weṣṣiɣ ɛeddi tizi. Ẓur-d azekka Lwennas, tiniḍ-aɣ-d amek yettili. Nekkni akk s wayetma-s, yeǧǧa-d deg-neɣ ccwami. A wid ur nettru fell-as, buddeɣ-awen lɛaman deg uḥli. Ɣas yemmut yizem aɣilas, mazal llan wayetma-s, s nnif ad nkemmel tikli. S tmaziɣt i yemmut Lwennas, ur iẓẓeẓ ɣas yessejɛal. Mačči d lɛar am kunwi, yemmut d amjahed a yemma-s. Yemmut d amjahed a yemma-s, ur ttru fell-as, qlilit yirgazen am wayi. Tanemmirt-nwen. Lehna-nwen, kunwi. Lehna-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ad ikter Rebbi deg tmital-ik taddart-nneɣ. Ur nezmir ara ad nemmeslay ɣef Tawrirt At Xlil Ɛmer bla ma nudder-d yiwen urgaz i yessufɣen ṣṣut-nneɣ seg taddart, yessaweḍ-it ar lebɛid. Yettqadar-aɣ, nekkni s l'association Uqis Lluɛa, il répond présent, ad s-iniɣ ass-agi, ad s-iniɣ aɛṭik ṣṣeḥḥa a Farid, aɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i ɣ-txeddmeḍ, tcebbeḥeḍ-aɣ, ad k-icebbeḥ Rebbi. Yerna deg sser d liser. L'association Étoile Culturelle d'Akbou, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Afus i l'Étoile d'Akbou. I s-yerran tajmilt tameqqrant i Tiziri d Leḥlu. Fkan-d vraiment quelque chose de merveilleux i taddart-nneɣ, cebḥen-aɣ mliḥ mliḥ. Je me souviens meẓẓiyeɣ, nekki d Karim-nneɣ, ad s-nessiweḍ sslam i Karim-nneɣ. Nettruḥu yakan d imecṭaḥ, il se souvient, atan Leḥlu dagi. Nettruḥu ɣur-s. Netta, il a même participé, d netta i iɛawnen Karim-nneɣ comment faire de la poésie. Je me souviens, meẓẓiyit, on avait 16 ans, 17, 18 ans. Donc, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Je suis un interprète, ttɣenniɣ. Donc, iḥres-iyi cwiya Meẓyan bac ad s-d-awiɣ yiwen usefru ɣef taddart-iw. Donc, ad s-t-id-aduɣ, d amecṭuḥ kan akka, je suis pas poète. Donc, qqareɣ-as: A taddart-iw, a tawrirt ɛzizen. T-id-awiɣ axir cwiya d acewwiq. Ya taddart-iw, ya tawrirt ɛzizen, deg i d-ldint wallen-iw, i d-yessekren aytmaten-iw, d kenwi d leɛmer-iw, tezgam gar wallen-iw, d kenwi i tt-izedɣen, tezgam gar wallen-iw, d kenwi i tt-izedɣen. A Sidi Musa, err-d lewhi ɣef tuddar, tuɣal-is merra, ɣur-k ad tettuḍ tinebdar. A Sidi Musa, err-d lewhi ɣef tuddar, tuɣal-is merra, ɣur-k ad tettuḍ tinebdar. Cemmin ar sga, ḍiban d tifra, ssuq ufella, akked warraw idurar, taddart-iw. A tawrirt ɛzizen, deg i teldint wallen-iw, i d-yessekren aytmaten-iw, kenwi d leɛmer-iw, tezgam gar wallen-iw, a wi tt-izedɣen, tezgam gar wallen-iw, a wi tt-izedɣen. Err-d tikli, ddunit terqem d aẓerẓur, tecbeḥ i tmuɣli, taddart merra tettnur. Terra-d tikli, ddunit terqem d aẓerẓur, tecbeḥ i tmuɣli, taddart merra tettnur. A Sidi Rebbi, ɣur-k ad neɣli, siweḍ-aɣ s igenni, wellah ar d taddart n lexrur, a taddart-iw. A taddart-iw, a tawrirt ɛzizen, i d wallen-iw, i d-yessagsen. A taddart-iw, a tawrirt ɛzizen, i d wallen-iw, i d-yessekren aytmaten-iw, kenwi d leɛmer-iw, aytmaten-iw, kenwi d leɛmer-iw, tezgam gar wallen-iw, a wi tt-izedɣen, tezgam gar wallen-iw, a wi tt-izedɣen. Azul fell-awen, anṣuf yis-wen. Nusa-d ar dagi, ar twurart n At Mḥemmed Waɛmer. Nejmeɛ-d i wakken ad s-nerr tajmilt meqqren i sin imedyazen, sɛan azal-nsen d ameqqran, nnuɣen f tmaziɣt, myal ugur ɣelben-t. I wakken tafat-is ur txetti, neǧren abrid s lebɣi d usirem meqqren, ur smeḥsen ula i yiwen, ur t-id-cliɛ deg iɛdawen. D iswi i sɛan, ggullen ur serrḥen, alamma wwḍen ɣur-s. D nutni i s-yennan, taɛrabt tesɛa imawlan-is, tesɛa wi ttdafaɛen fell-as, tesɛa adabu-s ad tt-irfed. Ma d tamaziɣt, d nekkni i d imawlan-is, d nekkni ara iḥarben fell-as. Wigi d mmi-s n twurart, Dda Leḥlu, fket-as-d afus. akked tmeṭṭut-is. D sin imedyazen seḥḥren agdud s tuɣac-nsen. Tiziri akked Leḥlu, d amecwar ɣezzifen, mačči n yiḍelli neɣ n yilindi, wiyi abrid-nsen yebda seg useggas 1980. Agim, 9 twinas, ṭam tmerwin ṭam. Fket-as-d afus leɛnaya-twen. Donc, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nɛeddi à la déclamation de poèmes. Ad nesɛeddi les poètes-ayi, imedyazen-nneɣ, widak i ɣ-d-irzan deg Uqbu, widak i yellan da ɣur-neɣ, ad d-ɛeddin, d acu, ad ncerḍ fell-asen, ad d-awin yiwen yiwen usefru, i wakken ad d-ikfu lweqt, xaṭer lweqt d aɛdaw-nneɣ. Nettimɣur, nxeddem les anniversaires, nferreḥ, meɛna zdaxel nqerreḥ. Alors, lweqt d aɛdaw-nneɣ, ay atmaten, ilaq akken ya ad nsiɣef ciṭuḥ deg lecɣal-nneɣ, bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen. Ad s-laɛiɣ i yiwen n tgejdit n tmedyazt deg la Soummam, waya d gma-tneɣ Dda Buɛlam Messusi, ad d-yas ar da, ad d-yawi yiwen usefru, wa ad d-yefk sin imeslayen. Fket-as afus, Dda Buɛlam Messusi, il est l'un des précurseurs, neɣ ad d-nini d netta i yellan à l'origine les rencontres poétiques-ayi i d-iḍerrun deg Uqbu. Ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txeddmeḍ, atan usawaḍ ɣur-k. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, merḥba yes-kent. D tikkelt tamezwarut i ssneɣ Tawrirt, u nekk i zedɣeɣ deg Tqeryet. Tettwalim yeɛni, ttɛeddayeɣ ɛla kulli ḥal, mi bac kecmeɣ taddart armi d tikkelt-a, zemreɣ ad d-iniɣ, grâce à Leḥlu, Tiziri, donc i s-id-nerran nessen Tawrirt, nettɛedday, c'est grave yeɛni, hein? Akka ara t-id-iniɣ. Meɛna nekki wid ḥemmleɣ, ad iniɣ kan ayen yellan, ma ḥemmleɣ acennay, ma ḥemmleɣ amedyaz, amer ufiɣ ad t-refdeɣ nnig uqerruy-iw nekki, anda ruḥeɣ. Ad ttmeslayeɣ fell-as, ad ttaruɣ fell-as. Ihi tikkelt-a nnuba n Tziri d Leḥlu, nekki hedreɣ-t-id deg Uqbu yakan. Ṭṭafareɣ-tt, zemreɣ ad iniɣ acḥal n sna, nekki ṛṛadyu tis snat ḥemmleɣ ar ass-a. Sɛiɣ lpust amecṭuḥ, ad ssenseɣ tilivizyu, ad branchiɣ l'écouteur. Llan widak i ṭṭafareɣ spécialement d les animateurs, neɣ d imyura, neɣ, mais nnuba-nsen ur tt-ttṛatiɣ ara. Ihi gar-asen Leḥlu d Tziri, nniɣ-t-id yakan, tikkelt tamezwarut jebden-iyi-d, umbeɛd tis ḍefreɣ-ten akkenni acḥal n ledwar, u ttafeɣ belli neɛdel, nesɛa yiwet n tmuɣli, d tamuɣli uzekka, d tamuɣli, zemreɣ qqareɣ-t-id nekki, nekki zerrɛeɣ, ur ttṛajuɣ ara ad d-megreɣ. Ansa ɛeddaɣ d azraɛ ara zerɛeɣ. Ay win ay d-yesteqsin, ad s-iniɣ nekki zerɛeɣ. Iqqar Ben Muḥemmed, tezreɛ yiwwas ad temɣi. Donc nekni am nutni nzerreɛ i tsutwin i wakken wid uzekka ur ɣ-ttḥasaben ara, au moins ad d-nini alqel ad d-nefk cwiṭuḥ i nessen akken ad t-id-neǧǧ, ur t-nettawi ara. Ihi d lxedma, neɛdel lxedma. Donc mi d-tettunefk tegnit, cawren-iyi, nniɣ-asen ihi llan sin, ḥemmleɣ-ten aṭas, ma tebɣam, ad neɛreḍ amek ara ten-id-nawi, ɣas ulamma ur nesɛi ara les coordonnées, yeɛreq yeɛni, bac grâce à Karim Ɛinuc, lḥaṣun, neṭṭef-d sya u sya, wakken newwi-d numru-nsen, nessawel-asen, neɛna-ten ar Lezzayer, nehder yid-sen, bac ma ad qeblen, neɣ ha-t-an d acu i nxeddem deg Uqbu, d acu d leqdic n Uqbu, d la rencontre n tmedyazt, acḥal n sna i tt-nebda. D tis 8 tura. Donc neɛna qbel mi ɣ-d-fkan l'accord de principe, donc nebda ntrasi le programme. Ad d-nini kan le programme, imi nekni les rencontres deg Uqbu, nettak-as azwel, donc nettak-as une thématique. La thématique useggas i d-xtareɣ nekki, la thématique poésie et liberté. Donc, nutni deg l'esprit de la rencontre. Lxedma i xeddmen s tmedyazt, d amennuɣ s tmedyazt. Donc, poésie et liberté, ttnaɣen ɣef tlelli. Même le thème des conférences, lukan illa le conférencier yiḍelli, dommage ur d-yusi ara Saɛid Cemmax, d win n wass-a, ad naf aql-aɣ deg l'esprit de la rencontre. Yenna-d ad d-awiḍ yiwen usefru, mais nekki, i tessurfem ad d-awiɣ sin. Tebɣam neɣ ur tebɣam ara? Maɛlic. Xaṭer yella yiwen, s usefru-ayi, ad d-ɛeqlem, le 30 décembre i yemmut, d amulli-ines le 30 décembre, ilaq ad d-hedreɣ fell-as. Ur t-ntettu ara, aṭas i t-issnen deg-wen. Donc ad d-awiɣ taneqqist tamezwarut i xedmeɣ, i d-ssuqleɣ si trumit ar teqbaylit n Jean de La Fontaine, Le loup et l'agneau. Izimer d wuccen. Acḥal yeḍran d tilufa, fell-asent yeqqim lejmaɛ. Leqrar mi d ad yennulfa, bab-is lḥeqq-is iḍaɛ, rnan-t i wi llan yesɛa, isem-is ɣer medden mucaɛ. Izimer f yiwen n terga deg waman la yesseblaɛ. Uccen mi t-id-iwala, yeɣli-as-d ula d yeḍmeɛ, yusa-d ɣer ɣur-s s tazzla, yellaẓ mi yeqqim yefqeɛ. Ayɣer d-tesluɣeḍ tamda, i s-yenna wuccen aqeddaɛ? Ur d ak-tt-id-sluɣeɣ ara, i s-d-yerra izimer s ccreɛ. D kečč i d-yezgan s ufella, gar-aneɣ aṭas n lewseɛ. Nniɣ-ak-d tesluɣeḍ tamda, ɛeddi deg wawal qḍeɛ. Nekki d uqjun d umeksa, fell-ak kul ass d amqelleɛ. Ṭṭfen-k ifassen-iw ass-a, ifuk fell-ak usbeɛbeɛ. Newwi-d lemtel d lmeɛna, am tafat mi ara d-tecceɛceɛ. Win deg i mazal nniya, s yis ma yella ad yestenfeɛ, ad yeḥṣu lḥeqq yedda d win iwumi yezur ddreɛ. Ssin i d-ka. Ihi, balak taɣect-a aṭas i tt-issnen, yecna Ccix Lmehdi, fell-as yeɛfu Rebbi. D tamezwarut ahat i yecna deg wayen i s-fkiɣ, yeɛni s-xedmeɣ deg lḥayat-is ar ass-a. Ihi, asefru bac wis sin, bɣiɣ ad nẓall taẓallit-iw nekki ass-a, i wakken ad d-teɣli lehwa. Imi aman xuṣṣen. Aseggas-a twalam xuṣṣen waman. Asefru semmaɣ-as Aẓar. Ayɣer iḥemmalen ayɣer? Ayɣer iḥemmalen ayɣer? D acu ɣ-d-wwin d lexber? Yemma yenɣa-y usemmiḍ, yemma yenɣa-y usemmiḍ, ay iṭij n tmurt-iw anda telliḍ? Ayɣer iḥemmalen ayɣer? Ayɣer iḥemmalen ayɣer? Yadra d lxir neɣ d ccer? Yemma yenɣa-y usemmiḍ, ad s-nezlu neɣ ad nedɛu i Rebbi ad t-nɣiḍ. Bɣiɣ ad ḥṣuɣ tidet. Bɣiɣ ad ḥṣuɣ tidet, fessreɣ taṣuret, ufiɣ deg-s yura, muḥal Rebbi ad ibeddel, lqum ur nbeddel iman-is. Deg ubrid-iw, mugreɣ-d yiwet n temɣart, tguǧǧ-d si taddart. Tenna-d, axxam-iw yenger lexla, gar lmeɣreb d lɛica. Ayɣer iḥemmalen ayɣer? Ayɣer iḥemmalen ayɣer i yefran tignawt texṣer? Tenna-d lehwa d leḥmali, ad d-rren lemwared i wallen, ad iḥninen wulawen, ad yessusem lfuci, ad tekfu tazzla idammen. Ɣli-d, ɣli-d, rnu-d a lehwa. Tanemmirt-nwen. L'animateur anida? Ad s-nini tanemmirt-ik i Dda Buɛlam, fket-as-d afus leɛnaya-nwen i tikkelt tis snat. Ma d tura ad d-iɛeddi gma-tneɣ Karim Ɛinuc, ad ɣ-d-yawi daɣen asefru, wa ɣ-d-imeslay cwiya. Fket-as-d afus leɛnaya-nwen. Kem-iṣlem Rebbi, azul fell-awen. Ihi, nekki, meḥsub ur bniɣ ara ɣef annect-a. Ayen yeɛnan tamedyazt, axaṭer teffeɣ allaɣ-iw. Deg mi teffeɣ allaɣ-iw, ibeddu yettettel yiles-iw. Alors, ad d-nini awal sin kan i lbaraka. F udmawen Tiziri d Leḥlu, f udmawen kra n yergazen, l'association culturelle Itri Uqbu. Donc, meḥsub ad wen-tt-id-awiɣ d taqsiṭ kan. Ad wen-d-ḥkuɣ, akken teẓram, Leḥlu, tamaziɣt i d ṛṛuḥ-is. Tikkelt tamenzut i d-isɛedda taɛrabt deg ṛṛadyu d asefru-inu. Alors, d tamezwarut, d taneggarut, voilà. Alors, asmi i d-isɛedda asefru-nni, ihewwel ṛṛadyu. Radyu tenhewwal, ssawlen-as-d, le directeur est convoqué, lḥaṣun, akken ara wen-d-iniɣ kan, yeɛni, meḥsub iɛemmed amkan-is. Iɛemmed amkan-is i wacu? Yerna s taɛrabt. I wacu? Nekk daɣen xedmeɣ s taɛrabt. Xaṭer nennum nekni s Leqbayel, nxeddem isefra, nxeddem-iten i wagla-nneɣ yakan. Nxeddem isefra s teqbaylit i Leqbayel. Alors nniɣ-as rju-d. Ula ma xedmeɣ-d yiwen s taɛrabt akken ad sen-hedreɣ i widak i ɣ-iḥeṛmen akka ɣef teqbaylit. Donc xedmeɣ-d yiwen s taɛrabt d win i d-isɛedda. Wen-d-awiɣ juste le début-nni kan amenzu-nni, d ayen mi cfiɣ. Qqareɣ-as: هذا هو بلادي، هذا ما عطاني سعدي، الفرجة في كل مكان. علم طراطق لي وليدي، مرضني عليه البلاندي، مكتوب جاز يا غلطان. U yettkemmil ɣezzif usefru. Lḥaṣul, akken i s-d-nnan, axaṭer isɛedda-t-id un 4 juillet, taswiɛt anda i d-sɛeddayen Min Ǧibali neɣ Qasaman, netta isɛedda-yasen-d wa, alors ini-as le directeur, ini-as teqqimeḍ imi d ass-a teṭṭeyyareḍ-aɣ-d lbumba. Voilà. Ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Karim. Kan aẓar-is. Acḥal ɛziz d ṛṛadyu, s tziri d leḥlu. Asmi iḍ yeɛqel ass-is. Nesɛa kan yiwet tziri, nesɛa kan yiwen n leḥlu. Lemmer am nutni akk i nteddu, aggur ad yeḍwi nnur-is. Afus i tziri d leḥlu. Ad wen-d-awiɣ yiwen usefru isem-is Tirugza. Lxaṭer yekseb weɛrus, littseɛ n wul yefker, nniya yesɛa uxerfi. Dduklent arkul s aqerru-s, wwet-as ad tekker wa d zzher amidadi, ula d ayen illan fsus. Mi t-yeqreb d adrar, ufan yiɛdawen lemri. A rrehsa a tisfi, a terẓeg, a temses, a leḥka, a ṭṭebra, a teqraḥ, skud akka ulac tiẓeṭ, gemt rreḥba i lili. Ma yeɣli leqder la smaḥ, afḍis i tawent amenzu-nsen d ajenwi, asma teddukel trugza d rrbeḥ. Asma teddukel trugza d rrbeḥ. Ad tessekser tsawent aglim yemsawa s testent, ad d-ifk uɛerẓ tammant tamɣart tislit, ad ɛedlent tirga lɛali ad akk ffɣent, leḥyun di ṣṣeḥra ad faḍent, ad yafeg lḥut deg igenni. Neɛceb, nerḍeb, nekwaweḍ, neddebdeb, nermemez, nerrezrez, neḥced, nehtuta, nezfer, negres, nezzerzer, nekruṭef, neqber, neɛya. Di mkulci, di tirga izga umrar yuyes wergaz aḥcayci, menwala ɣer-s ad yezher, iqqar mreḥba s tikci, a wi izemren ad yefferfer, a win yemmuten ur ittɛici, din kan ulac legrari. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Ad as-nini tanemmirt-ik i Salim Kahin, ɛawdet-as-d afus leɛnaya-twen. Ma yella d tura, d yiwen wergaz d ameqqran, nessen-it akkit, wid Dda Mustafa, fket-as-d afus, yebɣa daɣen ad d-yawi yiwen usefru. Sin lɛeslama-inek a Dda Mustafa. Fket-as-d afus ihi. Msa lxir fell-awen, ɛeslama-nwen, mreḥba yis-wen, imi i s-txedmem tajmilt i Tiziri Leḥlu. Bismillah, nabdu lhedra, ya lǧunud, ṣalliw f nnbi. Bismillah, nabdu lhedra, ya lǧunud, ṣalliw f nnbi. Nekkni neffeɣ-d ɣer lǧihad, ayen neẓra ad t-id-nini. Nekkni neffeɣ-d ɣer lǧihad, ayen neẓra ad t-id-nini. Lexber yaweḍ akkin akka, la liaison tebda ɛeddi. Lexber yaweḍ akkin akka, la liaison tebda ɛeddi. Mi slan rruyas-nneɣ, bdan-aɣ s udiriji. Mi slan rruyas-nneɣ, bdan-aɣ s udiriji. Bdan ttlaɛin deg-neɣ, anwa i d volonté. Bdan ttlaɛin deg-neɣ, anwa i d volonté. Nerfed akk ifassen-nneɣ, nettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Anda tebɣam awit-aɣ, zik-nni nebna f kulci. Tikli-nneɣ deg leɣwabi, i ṭṭlam ulac tiziri. Ad neṭleb bab lqudra, ad d-yefk tafat ad nwali. Ṭul llil ur nettɣama, 12 ssaɛa d tikli. Idurar akked swaḥel, d abrid yebɛed i tikli. Tadyant texdem Fransa, acpaw illan d aḥuri. Kad lɛesker s lqewwa, aɣ-tenneɣ deg l'Algérie. Amjad a mmi-s n Lezzayer, yeggul Rebbi ar d iɛeddi. A mmi-s umaziɣ, leɛlama-nneɣ yuli-d aṭas uya, ur t-neẓri ula d nnuba-nneɣ tezzi-d. Mi neffeɣ, neffeɣ deg sin, mi neffeɣ, neffeɣ deg sin. Tura nuɣal deg 200, tura nuɣal deg 200. Zik-nni s ssantra, tura aql-aɣ s yibeckiḍ n lgirra. A mmi-s umaziɣ, leɛlama-nneɣ yuli-d aṭas uya, ur t-neẓri ula d nnuba-nneɣ tezzi-d. Mi neffeɣ, neffeɣ deg rebɛa, mi neffeɣ, neffeɣ deg rebɛa. Tura aql-aɣ deg 400, tura nuɣal deg 400. Zik-nni s ssantra, tura aql-aɣ s les Beretta. A mmi-s umaziɣ, leɛlama-nneɣ yuli-d aṭas uya, ur t-neẓri ula d nnuba-nneɣ tezzi-d. Wassalamu ɛlikum. Tesɛa-t-id yesɛa-tt, ireggel-as targa n lebɣi i t-igan. Teǧǧa-t-id yeǧǧa-tt, di tekwat ideffes imɣi t-yessegman, terba-t-id yerba-tt, iɣumm-itt s yisem uwezɣi ur d-tettban. Akka i s-yehwa, akka i s-yehwa, iwet-d am lehwa, yeččur tawwurt, ijɣer lqahwa, yebri-d telwa, yessebrek tarbut, yenna ur teswa, yenni tarwa, tameṭṭut d lmut, gezmet-as ṣṣut. Tlul-d lmut, tennuɣna tmurt, terfa tamart, tegma-s ttbut, teǧǧuǧǧeg d tafsut, tḥewṣ-itt tinzert, tenza am lḥut, tenqer-itt tagut, tesɛa-d tudert, tesɛa-d taddart. Taddart yuran ɣef tmeṭṭut kan, i fi yettrusu lɛib. Winna yessan leḥram yelhan, deɛwessu ad tbib. Leḥlal iban, tameṭṭut d amdan, d ccix, d ṭṭbib. Ǧǧet-as amkan, ffɣet izenqan. Ur tt-ttget d arbib, sɛut-tt d aḥbib. Ad temmeɣ ad tafeg, ad tfelli usefreg, ad tbeddel taglimt, ad tarez mumeg, i tliwa ad tsureg, ɣef yiman d taḥkimt, kennu ad tecreg, di lebɣi-s ad d-tseg, ad d-tejɣem tiqit, ad d-tedrem talqimt. Tiẓeṭ ad s-d-nfel deg useqqi, ccbaḥa ad tt-teɛqel ma d-neggi, ula ad iḥemmel, ad yeḥel ad isel, ad yagi, ad d-yesgunfu leɛqel, ad yezwi ddel, ur t-ngi, ad d-yaki. Win yenwan yewṛet, yessuṭuḍ lekdeb, wi iǧeɛlen d tarzeft, d azref i yeqleb, ma lhant i userwet, wi srewten yesleb, di ṭṭlam yegrareb, ur yeẓri ticlemt. D allen-is ara yeḥjeb wi ḍemɛen lǧennet, yezmer i leɛǧeb wi s-yennan susmemt, i tejmeɛ tekseb deg wallaɣ d tamment, ldit ad d-neflent tregwa n ddheb. Tesɛa-t-id yesɛa-tt, teǧǧa-t-id yeǧǧa-tt, terba-t-id yerba-tt, akka i s-yehwa. Tanemmirt. S wayen akk i d-teǧǧid, win iṭṭsen yuki-d, yak ula d agrud, issekker-d afud deg ubrid i yella. Ɣas yella usemmiḍ, negguma nesmiḍ, lḥebs n wakud, nhudd-as leḥyuḍ, ur d-iggri ara. Tutlayt fi turid, tebda tettefrarid, aẓeṭṭa fi tḥekkuḍ, nseggem-as lexyuḍ, abernus ihegga. Tut-itt s yimru, tut-itt s yimru, ɣef laṣel ad yeḥyu. A wid iceffun, tawrirt yettwattun, tcebbeḥ Tamazɣa. Terẓit asalu, ad yeched umezru. Mazal ad ḥkun lǧil ad d-iteddun, d ayen ur nettwaǧǧa. Aql-aɣ ndeɛɛu, Ṛebbi ad ak-yeɛfu, widak icennun, ala ak-d-heddun acḥal d isefra. Azul. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem, yemmut ɣur-sen kan, ɣur-neɣ mazal-it idder, deg wulawen-nneɣ ar tura mazal-it idder. Ma d tura ad d-ɛeddiɣ s Diri Fahima. S Diri Fahima. Lɛeslama. Afus, leɛnaya-k, kkes-d afus. Azul fell-awen, azul d ameqqran fell-awen, ay taddart Tewrirt. Lferḥ-iw d ameqqran s tejmilt i nerra i Ziri d Leḥlu, imi d-tusa i tudert-nsen. Uqbel kullec imi ḥeḍren nutni. Tanemmirt-nwen. Sɛiɣ yiwen usefru d amecṭuḥ ad t-hduɣ i yiwen yeṛwan tazzla fell-aɣ ussan-agi. Ur ttadreɣ ara isem-is ar d-kfuɣ. Lferḥ aseɛdi. Lferḥ aseɛdi a Dda Akli, s yitri d-yernan ɣur-k. Deg Rebbi-k ad d-yennerni. Deg Rebbi-k ad d-yennerni. Di tmuzɣa ad yili. I tutlayt ad d-imellek. Aksil d aseklu lɛali, Aksil d aseklu lɛali, d lferḥ-nneɣ yilkelli, neḍleb Rebbi ad k-t-ibarek. I kečč a Dda Akli, kulci mebruk. Asefru-inu, tibawt-iw tugar tilawt. Sɣerseɣ-d i lebɣi n yiman, kkseɣ-as allen i tmuɣli. Ffɣeɣ deg yiri n kudan, mi zzwaǧ-is d asuki. Greɣ-d tibawt ɣer wezmam. Greɣ-d tibawt ɣer wezmam, teddu mgal n yingi. Kkseɣ talabi tfekka. Kkseɣ talabi tfekka, taldut yecba lekfen. Rriɣ izri d azekka, deg-s timmad-iw tedrem. Tamdelt ccah d aẓekka. Tamdelt ccah d aẓekka, qqlen f usirem-iw yertem. Lebɣi-w yuǧew-d ccḥani, la iteddu deg yiṭij yensan. Yegla-d s umud n nnhati ɣer ṣṣaba-s yessaram, izerreɛ-itent deg wurti, imeggel yessusi, yerja tamegra i lawan. Rewtent tirac n tnexsas i yerran ddaw tili. Kksent-as i wul tissas, yeqbel timmad-is teɣli, deg tilawt-iw yesseɣras, mi bɣiɣ kra t-yagi, mi bɣiɣ kra t-yagi. Tanemmirt-nwen, ah, nekk fukkan da xaṭer ɣezzif. Ṣaḥit. Azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran akk i d-nessawal ar tejmilin yecban tidak-agi. tajmilt tamerbuḥt i Mass Leḥlu akk d tmeṭṭut-is Tiziri. Abrid i d-wwin iḍul, nekk gar widak i yellan d les fans n dagla-nsen, ḥemmleɣ bezzaf ad smuzgteɣ di ṛṛadyu tidwilin i xeddmen, lwaḥid acḥal i d-cebbḥen mi ara d-ilin akken d lkupl. Ad sen-nmenni teɣzi n leɛmer, gar-asen ad sen-d-nehdu yiwen usefru. Seg zik i d aɣ-d-ibda lhemm, ar daxel isseɣzi irennu. Ayen i nebna akk yedrem, a wi sɛan iẓra ad iru, mačči akka i nessarem, mačči akka i nɛudd ad teḍru, lukan meqqar nessendem, wissen Rebbi ad aɣ-yeɛfu. I nudaɣ, i ssawleɣ, i inhiɣ ur d ay-d-slan. Lɣecc deg wul i yezdeɣ yufa amkan d aḥmayan, lɛaqel deg tmurt yeffeɣ, yeḍyeq ur s-d-ǧǧin amkan. Ma yella d nekkini ɣefleɣ, senṭḍen-iyi-d yir aṭṭan. Iwacu teɣzi n leɛmer imi ifuk wayen nettmenni? Nectaq ad yezhu lxaṭer, ula d arfiq ur t-nesɛi, ansa ara ɣ-d-yekk ṣṣber, qlil argaz lɛali, myif lmut a ɣ-tenher, i urwiḥ ad yethenni. Anida-k a lmujerreb, anda tɣabem a zzuɛama? I lɛaqel imi gan ẓẓerb d wid yeɣran lefhama, mi necɣel akked usexreb, tetteddu-yaɣ di nneqma, lamčči d yiwet ad tt-nḥareb, ugtent fell-aɣ tlufa. Mi ṭṭaleɣ deg wudem-iw yeqqur, seg wassen i ɣunzaɣ lemri, ul-iw ar daxel yeččur, yeqwa lmunker di lɣaci, wabɛaḍ ibennu deg leqṣur, wiyaḍnin teddun ḥafi. Ruḥ ya ddunit m leɣrur, nerwa leɛtab di temẓi. Ruḥ a ddunit m lehmum, ɣas teǧǧiḍ-iyi ulac la ččaḥ. Ḥṣiɣ teddiḍ d wemcum, ma d nekk si lǧiha-w smaḥ, tettkemmileḍ i umeɣbun, tasa-m teqqur d aṣeffaḥ. Nekk ɣas zegreɣ di lebḥer s lɛum, ul-iw yezga yennecraḥ. Saḥitu. Yessew tibḥirt-is idammen-is, iggul ur iǧǧi deg lḥeqq-is, ma d rṣaṣ ad t-iqabel. Zik i yebda umennuɣ-is, yerna, yerna deg teswiɛt n leḥris, imeḥrasen ur ireggel. Isdukkel-aɣ s watmaten-is akk d yimdukal-is, deg ubrid-is ara nkemmel. Isumaḥ deg imawlan-is, ittnadi f izerfan-is, d wa i d mmi-s n laṣel. Ur illi d ameḥqur, udem-is ittnur, wi s-d-ihedren ad s-d-iḥess. Aqerruy-is iččur, ul-is iqqur, ittqabal ula d times. D mmi-s n udrar aḥrur, d mmi-s n udrar aḥrur, yugin aqendur, yugad ad t-isimes. Immut urɛad ur teččur, inɣa-t, inɣa-t mmi-s n Bugennur, imi d-yuder iles, imi d-yuder iles. Slam, slam, sawḍ-as-t i yemma, in-as lḥebs ur bɣiɣ. Imi kem-ẓriɣ di tnafa, lḥeqq yid-neɣ ur yeddi. Ruḥ a yemma beslama, eǧǧ-iyi tteswira-m ɣur-i. Ad d-tuɣaleḍ am ass-a, ad d-tawiḍ yid-m tinelli. Ah ay ul-iw, mennaɣ-ak lehna, yal ass fell-ak d aseqsi. Wa naweḍ akk ayen i nmenna, tamaziɣt ass-a ad tili, tamaziɣt ass-a ad tili. Tura ad nɛeddi ar gma-tneɣ Meznad, ad aɣ-d-yawi yiwen usefru. Meznad. Azul fell-awen. Ay imdukkal, skud tellam yella lettkal. Ay imdukkal umi tuɣal tejmilt, ay ifellaḥen d imsebriden. Zreɛ-itt, tkemmel abrid-ik, anef-as ad d-temɣi iman-is. Ihi aql-aɣ da, aql-aɣ deg lǧerra. Ay imeẓyanen, rnut-d! Ihi, yeẓḍa uẓeṭṭa ɣef uẓeṭṭa, d abernus, d acu-tt, d acu-tt? D abernus terna tissist. Ayen isseknan taseṭṭa, d abeḥri a bu texbizt. A lexrif, a tabexsist, azal-inek d imelyan. Teččur tessed tbalizt, 99 d inayan. Aɛebbuḍ-ik d alqayan, ɣas d agraw yugar-it. Tesselɣeḍ agama azedyan, afus-ik takriḍt tuker-it. S uɛeqqar neɣ s teɣrit, tiṭ ma tzegl-it, tayeḍ twala-t. War yelli dinna uɛefrit, war llin din lexyalat. Neɣ d asewseɛ deg tuyat, tuyat deɛnent i uɛebbi. Neɣ asali deg ṣṣrayat, taqebbet mi d-teqbebbi. Yettu azuzen n yirebbi. Yenker, yerkeḍ, yefka afus. Ta d tazrawt ay anubi. Leqrar-ines d abernus. A wi sɛan actal n at zik, a wa tilawt s werzik. Abrud ibu seg-mi. A wi sɛan actal n at zik, abrud ibu seg-mi. Abrud ibu seg-mi. Akken ad yenḥraz zik. Kečč, amezruy-ik d asawen, ur tettfakka s tsusmi-k. Serreḥ-as ad yaɣ deg ilsawen, d win ay d tudert n yisem-ik. At yimawen, allaɣen ilmawen, aẓu deg-sen tamusni-k. Kečč amezruy-ik d asawen, lqem yis-s taclalt i mmi-k. Kečč i tent-ilemden deg uɣerbaz, tussna tkecmeḍ ɣer wul-is. Timsirin i ak-yeslemd lbaz, yal tamsirt s wazal-is. Seg tazart ma yenqes wabzaz, atan ixuṣ leḥsab-is. Kečč i tent-ilemden deg uɣerbaz, jerred-itent deg wazmam-ik. Win yufyen imi ara d-yers, yettuheyya leḥsab-is. Amaḍal d wayen deg-s iberren, werǧin yeḥbis. Bu segres, bu segrayes, win ṭṭren i Rebbi lɛeǧb-is. Wer ttḥir, wer ttayes, d ccfawat ay d tannumi-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Monsieur Meznan. Timuhaɣ, tin izedɣen Ṭasili. Ur kem-znuzuɣ ṣṣura, tahuski n wayyur d tziri, d kemm i d yemma-s n tfinaɣ, tella mazal ad tili. Ma nniɣ-am a tamaziɣt, zdi lqedd-im ur ttugad. A tameṭṭut tacawit i d-yefkan igelliden, teddam di tɣerma n ddunit, d amezruy ad d-icehden, adrar n Luras mazal-it, icenga iqubel-iten. Ma nniɣ-am a tamaziɣt, zdi lqedd-im ur ttugad. A tameṭṭut n unẓab i yeṭṭfen deg wansayen, timeḥremt d ujellab, leqder d win ɣlayen, tameslayt ɣur-m ur tɣab, tefkiḍ-as-d ayen ilaqen. Ma nniɣ-am a tamaziɣt, zdi lqedd-im ur ttugad. A tameṭṭut n wecluḥ, tarifit d weṭlas, leɛtab-nkent ur iruḥ, d kunt i d azga alemmas, tamaziɣt yuɣal-as-d rruḥ, tettnernay am yiḍ am wass. Ma nniɣ-am a tamaziɣt, zdi lqedd-im ur ttugad. A tameṭṭut tacenwit, a tin d-yurun amusnaw, ɣas teḍher-d di twaɣit, lqedd-im ibedd ur sellaw, amaḍal akk yessen-it, d Yuba i yesbun aɛdaw. Qqaren-as luḍan iɣiwen-nsen nekkni. Tiziri ad s-rreɣ azal, i d-nniɣ fell-as drus. Ar deffir wer tettuɣal, d taxeddamt yeẓwren agus. Tesker axxam n leḥlal, kul tiɣmert fell-as tɛus. Ama teɣra, ama teḥjeb, ad tɛic acemma ur tt-ittxuṣ. Abeɛda yessi-s idurar, d tizedganin ur sɛint ammus. Tturebbant s leḥlal, d lmuḥal ad fkent afus. Cehda yafzim ufarar, yakk d uxelxal bu nnaqus. Tameṭṭut tesɛa leqder, yessigmel s ubernus. Fell-as ilaq uḥader, acku d afus ayeffus. Neɛya, neɛya deg yir awal. Neɛya deg yir awal, neɛya di merriɣ messus. Ncallah ad nuɣal ar tament taḥrurt akken ma tellam akkit, tanemmirt-nwen s kra n win i d iyi-d-islan, di lxaṭer n tmeṭṭut akkit taqbaylit. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Taseɛdit. Ulammer ur d-nhegga ara iman-nneɣ ur ɣ-d-nnin ara, meɛna ur ken-nettḥeccim ara, wellah ar d-nawi f Tmazɣa. Azul fell-awen akken tellam ay at Tewrirt, ulammer uma d nekk i deg Tewrirt i d-kkiɣ. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, nekki usiɣ-d deg Sedduq, ɣer Uqbu, ɛerḍen-iyi-d, ɛla kulli ḥal, sliɣ s Leḥlu akked Tziri. Anṣuf yes-wen akkit, tanemmirt-nsen mliḥ mliḥ, cebbḥen-aɣ-d talaṣlit, cebbḥen-aɣ-d tajaddit, cebbḥen-aɣ-d taqbaylit, cebbḥen-aɣ-d idurar akked tuddar-nneɣ. Tanemmirt-nsen, tanemmirt. Ma yessurfem, umbeɛd mi ara nfak, ad d-iniɣ yiwen usefru d amecṭuḥ f taddart-agi. Tanemmirt. Azul akk fell-awen. S lferḥ i nella ɣur-wen deg tmurt-agi. Tajmilt tameqqrant i Yitri Adelsan akked kunwi i ɣ-d-iqublen akka-agi. Tajmilt tameqqrant i Tziri akked Leḥlu. Aḥuddu, aḥunnu fell-asen, ad d-isṭuqet Rebbi timital-nsen, ncallah. Afud igerrzen. Nekk isem-iw Nura, tanemmirt i tdukli tadelsant n Uqbu. Ad d-iniɣ d lferḥ ameqqran imi ttarran tijmilin s lḥiyet, mačči alamma mmuten. Tanemmirt diɣ i Dda Leḥlu akked Tziri s teɣzi n leɛmur-nwen. Ṣaḥitu. Mselxir fell-awen. Tajmilt tameqqrant i Dda Leḥlu akked Tziri. Tajmilt tameqqrant, mselxir akk fell-awen, ɛeslama-nwen merra. Ncallah ad nuɣal bxir wa ɛla xir, Lezzayer akk bxir ad ṣebḥ. Helkeɣ lehlak d amaɣur, Allah, Allah, awleɣ yes akk timdinin. Helkeɣ lehlak d amaɣur, Allah, Allah, hawleɣ akk timdinin. Alukan d lehlak yeggas, Allah, Allah, asafeɣ ddwa i wul-iw. Kan d lehlak yeggas, Allah, Allah, asafeɣ ddwa i wul-iw. Imi d lehlak yezgan kul ass, Allah, Allah, a Rebbi ad tiliḍ d lɛun-iw. Yezgan kul ass, Allah, Allah, a Rebbi ad tiliḍ d lɛun-iw. A leḥbab-iw, yehlek wul-iw, a Rebbi ad tiliḍ d lɛun-iw. A Tamazɣa, a Tamazɣa, a fell-am i sɛeddan tarwa. Yuklal wawal, ɣas meẓẓi, i kra n tin d win i d-yerzan ar temlilit i iga yitri adelsan, ama deg Uqbu, neɣ aseḍfer-ines deg taddart n Tewrirt, lɛerc n At Weɣlis. S wudem-nwen, s wawalen ifessasen, awalen ẓiden, ternam-d tuget i wayen seg zik n zik nella nessaram-it. Ayen yellan amzun d targit, tiram-nni di tilawt yella-d. Tullas n Tewrirt, tullas timedyazin i yettekkan deg temlilit tis 8 n tmedyazt n Uqbu. Irgazen, arrac, tiqcicin, am yiwen wemdan tellam-d. Am yiwen wemdan kra iwulmen yettwaheyya-d. Nufa aḍemmin n tazart, lesfenǧ, tibuɛjajin, tuget n tid yettarran ar zik lawanat n twizi. Tuget n tid i d-gan wid n wass-a, anda i d-yettwaheyya yal kra n tuččit i wid i d-yusan seg Uqbu. Tawrirt meẓẓiyet. Tawrirt yeddren tuget n tqerḥanin deg tallit n tegrawla n Lezzayer, anda mmaren idammen n tuget n warraw-is. Tawrirt ur leɛmer tebra i yifassen-is. S wawal meẓẓiyen, s wawal ẓiden, s wawal n tegmat, s wawal n tmedyazt, s wawal n tmaziɣt, tumer s kra win i d-isersen aḍar-is deg wakal-is. Yezmer ad d-yemmeslay umdan seg tifawt ar tmeddit, ur yessawaḍ ad d-yekkes neɣ ad d-ibeggen iḥulfuyen ẓiden i d-tewwim yid-wen. A timedyazin i d-yusan, ay imedyazen i d-yeddan, a kra wid yembawlen neɣ tessenguga tiɣri n tmaziɣt, tanemmirt, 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 ar tefnu tudert.